ตาเน็ต channel ปานินะเวกปีนะองโมเกกิ้งไอ้กวยตัวนี้เป็นฮี channel ปานินะเลยตุงทุบยังเตสุงปานินะอิสราเอลฮามาสไว้อิสราเอลกาซาลำตกิไซบุรุษจุดเดวินาเกนสมหังินะตัวเกนไม่นะฮี channel ปานะกงเกนยัยขลุ่มตัวกงเกนจิลมาเห็นจินลุงดำนาถูกขัดองเกนมาสนวมิงฮี channel เมมเบอร์องลุดเตตุงะนักปีตะกินะลุงดำมาหิงชีตัวลุงดำนาองเกนนัวมิงพอลขัดเต็มสูปาเต็งองเปตังตังองเปสาเตมาอซงอินองเปกิกตัวซงนักปีนะลุงดำเองอินตัวเบลฮีเมมเบอร์องลุดเตตุงะเดียกกินะลุงดำนาองเกนนัวมิงเกนซงคอมพิวเตอร์ตัวด้านนั้นจังน่าเอ็นป้าขลุ่ยนะตัวหางน้องลุดละมุซงไทยปักเล่าลายมั้งอินตัวนี้ของจากใกล้แล้วมุปันเห็นนะอามาใส่นะ in God we trust จิมินตองลุดไอซงอินะเดวิดกามขันตวงเรียนโนปาแค่ไอซงอินะเนียงบอยไอซงอินะเมมบางลุดเตตุงะลงดำมาเองไอเลยอีกิสปอร์ตนาตักไอหิมันนะตัวร้านนงสปอร์ตนาหางนะลุงดำเองลุงดำมาเองชีนะตัวลุงดำนาถูอามาซานะองเกนนัวเองอินฮีนิวส์เกนชีของไอซงตัวร้านเกนอีจีเบลเลยตุงอาซงตั้มYouTube channel ซงตั้มมาก่อไล่ตัวซงมังเป้าตัวซงไงน้อมแลหังไงเทดิ้งตั้มพีอมินไอซงอินฮีตาเน็ต channel ละองไงเสียละสูปาเต็งส์ขององเปียเมมบานังอนตรงองลุดเตตัวเตะให้ซงอินลุงดำฮีไลค์คอมเมนต์องเปเซลเตะซงอินนะซับครับองแม็กสักเตะตรงซงลุงดำองแม็กสักนายเลวเตะซงอินซับครับน้องแม็กสักนบุเลองแม็กสักอุ่นจีน่าตัวเต็งลุงดำน่ะองเกนโตฮีไงมั่วตัวให้ตัวนี้เป็นอิสราเอลฮามาสไวลำเกนมาสันนี้นะ We can't. Israel Hamas te kido pen bang chipanga ong kipan chi song lamin gen khiniang Hamas te na Israel pen torana zu kham sul khonga vapaya va ki kap khaw hilo kitong pak khonga mate ava kido jaw hilo ina Hamas ten nim na tak ma to Israel pen avado hi zoding ki sakhaw hiam toy keile zoding bel ki sai num keng Israel te chi pen athal khi te jong Iran khong sen in jong azo pak tuan lo ding hak sa sak ma ding gam khathi Hamas chi bel nuclear song nei long gal wan leng la nei lo bang ma nei lo hi banga thau toy ki pol na khathi lelin Israel bel azo ding in ki ngai sunin keng IPL song in leitung hun pasian in nai bang chi ding ya leitung hun ni ma de a hun khat achin na to Hamas te ong ki pan khia hi na Hamas yong ki pat khia na na leitung bup khem pe maองโซฮีอีเย็นสมาบังอินะรัสเซียยูเครนกาลนังอนสางอินะตัวอิสราเอลฮามาสอาซุงเป็นมั้งอาซามเป็นเลยตรงบุปผาจะทำฮีตัวฮามาสเตนอิสราเอลเตยิมนาตักมาตรงโดยนะอิสราเอลเตซงอินทุกเกคีอิสราเอลเตลำปันเย็นและหังซงทุกกิกโลไอเทโลฮีฮามาสเตนอิสราเอลเตตัวเลซานีวาลเอาตัวบ้านิสัยนี่ยาส่งเต็งอินทัดมีสังอาเลมีสันีเลสอมงาเลขัดหิงตั้งอินมานินจ่าปีหมอโกฮีตัวเป็นกำกุมปีขัดอินตาวันลาเดลกีกลัวพมอฮีนะอิสราเอลเตนองเดลกีกินะกาลนัสเซตตักินองเปียงอินกุมนี้วาลองกิโดฮีกุมนี้บิดเหรียญจีไทยพิอาฮีเอาตัวบาคานิซอมนี้ตัวนี้และซอมนี้และงานี้นะกิเลมนังทุกิโมฮีอากิปัดเป็นเอาตัวบาคานิสังกีอหิมานินะกลุ่มนี้เลนิทุมเหรียญจีเทฮีกลุ่มนี้เลนิทุมกิโดขิดจังนักกิเลมนาองบอลินะอะตอมินิเกนโตฮีนะกิเลมนาองบอลขิดูอสอลลวินะฮามาสเตยินะองกิลาลสักกิกปาวินะอิสราเอลเตองกาพีจินอิสราเอลเตนมอสกินะเอาตัวบาคาซอมเล็กกว่านี่นะอิสราเอลเตนกาซาสไตรเป็นมุนปอลขัด
บอมนันเขียดเกคีอินตัวลายตักดินมุนเลียนะเบลอิสราเอลฮามาสกิโดนอนโลตัวบอมเขียดเกกเบลอิสราเอลเตฮามาสเตนอากาบนาหางาอิสราเอลเตนทุกเกกจีจังเบคีน operation bowling อามาเตอิสราเอลเตกวนเกกจีโลตัว incident มั้งกิทุกกิกปักนาขัดอมจังเฮนะตัวนี้ดินมุนเหรียญบางนี่แหละอะขอลเด้งเหรียญอากิกาบนายอากิกาบโลเฮตัวอันโอตูบาคานิซอมเนี่ยทุกิมนางเงาโอตูบาคาซอมเลทุมนี่นะโดนัลด์ทรัมป์อียิปต์กับอิสราเอลกับมองไปอียิปต์กับดององไปนะเลยตรงกุมปีตั้มปีและพีเอ็มตั้มปีเตโตกับซ้อมทุมวาลบางนี่นะโดนัลด์ทรัมป์โตกิเลมนาตังกูนาเล็ดมาดองทุยตุนเอาตัวบาข้าซ้อมเล็ดทุมนินเล็ดมาทุยนะตัวนี้เอาตัวบาข้าซ้อมนี่เล็ดนี่อหิมานี่นะนี่ซ้อมมาจริงจิไทยฮิตาฮินี่ซ้อมมาจริงฮิตาฮิตัวหินตัวเอาตัวบาข้าซ้อมนี่เล็ดขันนี่นะ US Day Vice President ปาเจดีแวนส์เอาตัวบาข้าซ้อมนี่เล็ดขันนี่ Tuesday นี่นะอิสราเอลกำองตรงฮิอามาเซปดิ้งเป็นsecond phase ทุกิมนาบอลนัง second phase ฮักสเปนเป็นทุกิมนาบอลดิงเป็นฮามาสเข้มเปิลใบช่างสักดิงจีนอมนะฮามาสมินปัวลิมอมนอนโลดิงฮามาสเตนเท่าตัวนอนเงียดโลดิงจีเฮนะตัวเละกาซาลำกิกดิง lasting peace กิเลมสวงนาอมดิงจีตอกิสายให้ทรงอินะอิสราเอลกาลกับเข้มเปิลกาซาสไตรปานินะจะเขียดดิงตอกิสายเล็ดมัดทุเทนังไวฮอมินะเจอรี่แวนส์อิสราเอลกับองตุงอาฮีเจอรี่แวนส์ไอซงอินะมาอีซีอาฮีซงอินตัวจังอินะตัวมาอีมีเดียคอนเฟรนซ์บอลนาเลียนะ US Day อิสราเอลกับละมาปลายเป้าสตีฟวูดกับอาฮีซงอินะโดนัลด์ทรัมป์อีมักปะซาเรตคุสนาตัวป้าซงองไปตัวจันฮีอิสราเอลเตยพีเอ็มป้าฮีซงอินอิสราเอลเตยประธานาธิบดีป้าไอแซคฮาจดไอซงอินะตัวเตโตเจอรี่แวนส์องกิมุขอมดิงฮีกำปอลขัดซงปันองไปดิงอินะไอซงอินตัวเจอรี่แวนส์ขอลเซนนาเลียนะเลยตุงกำดังปนองไปกุมปีบังซาฮองดิงกำมาไกบังซาฮองดิงจีเป็นอามาวิ security อายะอินะองเกียนเคโลฮีไอซงตัวมีเดียคอนเฟนซ์บอลนาเลียนะเบลลานองกิสวงซิงซิงอินะจอร์แดนเยอรมนีบริติชเดนมาร์ก USA กันนีราชิเตของอีลานองปาฮีอินตัวกำมาไกติงซงตัวเบลกิกุมหำตังดิงโอฮีตัวจังเจอรี่แวนซินามาอีกำมาลสุงเลียนะอินโดนีเซียเตจีของซงนั่นแกนี่นะอินโดนีเซียซงองปาดิงฮีอินเกนนบนะกำบังจะเลียนไปดิงกุมปีบังจะเลียนตัวกิมริงจีออฟฟิเชียลินอลาเขียนโลหางินะกำตั้มปีมาตัวมุนามอเกี่ยวมอยซ้อมอะตอมเป็นซ้อมบังพามตังดิงฮีตัวลานกิพุดแต่งเบกซองงาบังฮีนะอาปาโลเทโลอียิปต์ทัลกีคาตาตัวเตซององปาและอินเดียบังฮีตัวนะอามาปุลากดานินะอินโดนีเซียไอซองเยอรมนีไอซองตัวจังนะบริติชเดนมาร์กแคนาดาตัวเตองปาเลเบลกำซ้อมวาลหำตังเปอุไมนะฮามาสเตวายะทุกิมหนองกิกุมเดงโอเฮเจอรี่แวนส์อีทุกเกนน่ะส่งบังทุปีฮัมชีแลฮิกาซาตัวรันตอมจิขนมบวยเกกลักจินเอเอาตัวบาข้าซ้อมเลยกว่านี่ตัวนั้นโดนัลด์ทรัมป์มีกิเลมนาบอลเป็นกาลอเวงสักเทดิงนำฮิเกยตัวนั้นบวยนาเปียงเกกนวมฮีจีของอาซงอากิเกนเปียนี่นะไอซงเจอรี่แวนส์ฮักสันนามโลฮิโลฮีเจกิเลมนาบอลริงซงตัวเป็นทุตอบนาฮิโลฮีเจตัวฮักสันนาเอามาอีกิเลมสักช่างนะกิเลมนากิบอลฮีชินเกนฮี Every time something bad happens, and every time that there's an act of violence, there's this inclination to say, oh, this is the end of the ceasefire, this is the end of the peace plan. It's not the end. It is in fact exactly how this is going to have to happen when you have people who hate each other, who have been fighting against each other for a very long time. We are doing very well. We are in a very good place. We're going to have to keep working on it, but I think we have the team to do exactly that. So เจอรี่แวนส์ทุกเกนน่ะสอทุปีขัดลายกาซาส่งไปอุมาUS กาลกับเตกิโกอิโลดิงฮีจีส่งแกนี่นะนุงเดวินะ US กาลกับเตจันิวาลอาฮิลซิสเซดุมอ training อภิยักซิสเซดุ
มีสนิวาลอิสราเอลกับมาปวกคินุฮีนะไอซงกาซาสไตรซุงเปอุมาอาUS กาลกับเตลุสักเกนงจิเกนี่ตัวจังเจดีเวนซินเกนนาตัวอิสราเอลฮามาสกิเลมหัมตั้งสวกบวงดิงฮี lasting peace มอมดิงฮีจิเป็นซาเกนเทเกงมาจิเวเวฮีอาฮีซงอินะซาเกนกะเกนเทโลหังอินะเอเตเข้มเปกิปอลินเซมคอมเลหังกิเลมนาเปียงเทโลทูฮิโลฮีจินเกนฮี Look, right now, I feel very optimistic. Can I say with 100% certainty that it's going to work? No. But you don't do difficult things by only doing what's 100% certain. You do difficult things by trying, and that's what the President of the United States has asked us to do. Sir. ตัวจังนะฮามาสเตนะฮิเชนอลปนิเกนสมาบังอามิสิลวงอภิยักดิงเป็นสอมนิเลเกียที่มิสิลวงสอมนิเลเกียอภิยักดิงปนินะตัวเจดีแวนส์องตุนนีดงจังอิสราเอลแต่ตุงะมิสิลวงอภิยักเวกปิวสอมเลทุมพัดนาฮีนุงเดวายเกนหุนินะกว่าเปเทฮีจาเกนฮีนะตัวจังขัดนันอภิยาวินะตัวจูสเดย์นี่จังนั้นนี่ไปแล้ววะฮิมันนี่นะตัวอภิยักเวกปิวsorry อภิยักเวกปิวจีอย่างไม่ได้มั้งสอมเลทุมเปตายนะอิสราเอลแต่ลำปันสอมเลงากิสัมงักลายุฮีอิสราเอลแต่ซองอินจะทุมเลสอมจะทุมวาลอภิยักดิงลักปานินะตูจังมิสิลวงฮามาสเตลำจาเลสอมงกเลงาเปเทฮีอิสราเอลเตนเบลฮามาสเตนะทุจามนาทุกิมนาปาลสันนอมฮิวเตมันลังตะกินตัวมิสิลวงถึงองเปียอุนจินเกนี่นะเจดีเวนอินอเกนนะฮามาสเตเกนดันลำเปียนมาปอลปีฮามาสเตนเกนนะตัวมิสิลวงแต่เป็นกูหันกวางสุงของเกมาเมเตกว่ามาค่อยโลดิงกิเกมจีบังเฮลวะบอมกิตำลักอินกิจิมลักอากิสงกีกะหิมานินะฮักสมามาฮีไหลตุงบุบินองไทยชามุนลาอิสราเอลเตซงองไทยชามุนลาหุนตอมขัดนางากอุนจียาอัดทัวอเกนโอฮีอามาเกนนามันไทยมันเราไทยตัวเอ็นมูโลอภิยังนบโลมันยามตัวเกลฮักสัตนาตักพิยามเกนไทยโลอายังเจดีเวนซินซงอเกนนะ patience ลงด้วยงากถึงฮีบอมกิตำอินกิจิมนาเข้มไปวักิชยาฮียาตัวมิชีเตเป็นตุนจงกุมนี้บังอากายฮิตาอิมานินะตอมขัดอาเซกายฮีจีนะเจดีแวนซินซงเกนี่นะจีนมนาอิสราเอลเตอลุงด้วยลายดิ่งเจดีแวนซินซงนั่นเกนฮีตัวหินตัวงกิมุนามีเดียคอนเฟรนซ์ของจงกิบอลรถนาดอนนาจงกิบอลอินตัวสงอาจูเอสเตย์ปลายปีป้าสตีฟวูดกอบอากิจีฮีทุเกนป้าฮิปามออามานาเกนนาเลียนาเบลมิดเดิลอีสต์ลัมตัวมิดเดิลอีสต์บอยนาอิสราเอลฮามาสบอยนาเป็นอบวยดานอากิเอียดจางอินะตัวลายตักอินตัวลายตักอิตุนนาตันอตุงดิ่งกิลาเมนเกงจีนบนาตัวร้านจางมาเตถ้าขัดทวงกาลกิกามนาคอลวัดดิ่งอลังและลังอินทาวนอนโลดิ่งมิสีเตกิเปดิงมิหิงเตกิเปดิงตัวเจียงดงตัวหัวนี่นะตรงดิ่งอินกิตัวเก่งจีนะอามันเกนนะอามาอีอุบมอนาสางนะกิเลมนาเป็นมันลังตะกินเปียงโซฮีจีนะเกนนบนาฮีตัวจางอินะโดนัลด์ทรัมป์มีมักปะจารัดคุสนากิจิปาซงอินทุเกนนาเนนะอามันเบลตัวซาปีอาทุเกนโลตัวรานะวาเกนวาวาโลอามาเบลโดนัลด์ทรัมป์มีมักปะเบคีนะ US กัมสุงอาฮีซงอินตัวมิดเดิลอีสต์ตกิสายะกุมปีลำปันชินิมอกุมปีเปียกทุเนนาบังมาเนโลอินตัวสตีบูดกอบบังฮิเลอามาเป็นแอนวอยซ์ฮิบังจะทุวายหอมปีตานามัดปีมอตัว US เตนปันมุนาเปียงญัดอาเจรีเวนชิเลงละ US เตย Vice President ดุติยะตัมมาราองฮีตัวโดนัลด์ทรัมป์มาร์กปาเบลโดนัลด์ทรัมป์อีมาร์กปาซงฮีนะทรัมมินมีรังอสอลสางาอามาซงสอลไว้ซงสายถึงตัวเจนัสสมบอลน่ะลำมอบิสเนสลำอะโดนัลด์ทรัมป์เป็นมีเฮามาอามาฮีนะอามาร์กปาอินตัวเป็นบิสเนสไลสมบอลน่ะลำตัวตกิสายะฮูฮีอาเซนกาซาบังองกิริบิลองกิลำกีขิลและ
US company มาเจ้าโลและตัวปาอีอันตุยที่องสวกดิ้งว่า สมบูรณ์นะลำอามาอีแม่นาเลียนพิองสวกไทยดิ้งฮีชินะตัวแกนยังตัวจังอินะเจดีแวนส์อีทุกเกนนะสงะเบลกาซาลำกิกดิ้งมาลิมตะกินแกน security กาซากำสงบิดนาอมนางมาสงลิมตะกินแกนนี่นะตัวกาซาสงะอันอาฮิสงอินะจัตุยอาฮิสงอินะมีปีหูนาเป็นลุดสักดิ้งมาอินนั่นแกนฮี You have Israelis and Americans working hand in hand to try to begin the plan to rebuild Gaza, to implement a long-term peace, and to actually ensure that you have security forces on the ground in Gaza, not composed of Americans, who can keep the peace over the long term. So we've got a lot of work left to do. This is going to take a very, very long time, but I think Steve Witkoff, Jared Kushner, and Admiral Cooper behind me have done an incredible job. ตัวโดเจดีแวนส์เป็นโอตุบาคัสซอมนี่และทุมนี้ดงที่นั่น two days visit กิจนะส่วนนี้บิดอิสราเอลกับมาองตามเด้งเฮอินนักปีนองฮันจามินจินกิเลมนาองเปียงสวกโซริงยามจีเป็นกว่ามันแกนเทลอุบมาไว้มาจังเฮนะเจดีแวนส์แกนมาบังซาเบลเจดีแวนอินซงแกนเทเกกว่ามันแกนเทเกกิตำกิกนวมเลยเป็นกิตำกิกทยาไอโซมีเตแกนนานินชิแลงตุยดบมาถึงกอลทัวฮีเจดีแวนส์องตุนเพย์องตุนนี้จูสเดย์นี้นะอิสราเอลเตย์พีเอ็มปะเนตันซาฮูกิจีบีนะอามาวิน National Security Advisor ปะกำบิดนาตกิสไซAdvisor ปีปะมั้งตัวปีปะเป็นอนาเซมนาปานินะนั่นขอสักทีอินบางหางขอสักจีกิเกนเวทโลยนะตัว National Security Advisor มั้งบิดนาลำลงจงยีลำไว้หอมปีปะขอสักนาเป็นกิวมอยนะตัวนี้เลยซ้อมนี่เลยงามาร์ชไข่นะนี่ตันซาหุยนะกาซาเป็นground operation ball kick ding มีปีแต่สองกาซามีปีแต่สองเอานานากิแฮมเขดงจิปังเนี่ยอามาอีกนานินเบล mass deportation ชีของมั้งตัวนั้นมีปีสุดเต็มกิแฮมเขดิง ground operation ball ring กาลกับตัวลุดดิงจีอเกนไลน์นะตัว national advisor national security advisor ปีปาอินนั่นนี่อะไรอังกาลกำมังเตปอลขัดินส่งนั่นนี่อะไรนะไอส่งอัตอบนะ cabinet ปานินะวกอัตมซองงะอหิมานินะอันนี้ขัดเลนี่อมหางินะ ground operation ของบอลฮีอินจีนอมนะอามายต่างทัวมาร์ชไข่นะบีทูนั่นนี่อะไรฮีอันนี้นะเซตเตมมาไข่นะฮามาสเตอินUS เตเกลสังนาดันตุกิเลมนาดิงทุกิกุมาอมกาตาขัวปีโดฮาทุกิกุมาอมไลตะกินะอิสราเอลเตนะวันแรงตัวกาบุฮีตัวมุนะวันแรงตัวแรงนะบอมวักขียรินะกาตาเตซงลงกิมโล US ซงลงกิมโลฮีไอซงอินะอิสราเอลเตนะก็วิกาลเตอาอมนามุนอะฮิเลก็วิกาบเด้งฮิเลลฮีตัวร้านแกนโดนัลด์ทรัมป์อินซงลาอิสราเอลเป็นเนียเลียนงำโลตัวร้านตรงไปนะไอหางตัวอามาวิกาบลุบนบปีปะฮามาสมาไกปีปะมั้งตัวปะเป็นองซิโลกาตังกามาอสวมลุบสอมนาปนองซิโลวินะอียิปต์ซีสไฟอาบอลนามุนพีซดีลาซงพีซสมิดอาซงองไปลายตัวหินในตันซาฮูลำและอิสราเอลเตลำยังไงสุนนาตัวร้านาอกิเปลเกี่ยวเทคนามั้งตัวเป็นฮี National Security Advisor ป้าอีทวายหอมนาตัวกิเสมาฮิมานินฮามาสมาไกปีปากีหน่วยลุมโซโลฮีชียไงสุนฮิริงฮีชียกิวมอฮีอาหารเย็นแล้วฮิมานินอินเอามาไว้ถูตัวทุนอมฮีจินกิเกนี่นะนี่ตันจะหูอีอามาอีแกบินส่งอาซงมอคัดเว่ยตัวรันบ่อยนะเป็นตัวเซลฮีตัวนั้นอามาอีตัว National Security Advisor ปายน์เบลนี่ตันจะหูตัวกิเลมโลเป็นตุนกิปันฮีจีนะอามาอีลายเกลนาส่งอาเกนฮีอินเลยตุงบุบอินเบลฮีอิสราเอลเป็นตัวลายตักปียาไอลายตักหินะก็ยังองตุนเปอุมาดียามเป็นกิเกนไทยแล้วมั้งตัวจังหูนาลุสักนาตัวกิใส่เลยบ่ปอลขัดเบลอิสราเอลเต็นลุสักินะไอซงอียิปต์และราฟะ
ngam gi Egypt ngam gi pen dei banga hong lo zong hong nai lo chi mai leng ki khial lo hong ding chi pen atukim na sunga inai zong tu chang lian ki hong lo ina tua khwa pi khan min khwa pi zong Gaza khwa pi te sunga khopilian khada hi DL bala akichi khwa pi pen hi anwai lama Egypt ngam gi lama hi na Egypt ngam gi chi ben to Israel le Hamas kido na Gaza ten athuak ma hanga to Egypt ngam gi pen Israel tai full control hi na to da al bala akichi mun banga to za piang gal piang lo Israel te bom in zong to za pia sukhanai lo chini mo to hin to muna pen van zong ki zuak thailai to hin mangbu vui hậu chi ding yam mangbu chi pak mai ne bu tang kilu som ni lenga atoin chileng pen toy som le khat toy som le ni khong bharing hi toy som le khat toy som le ni chi pen hai bang za khong ai tam te toy som ki ke ji som ni lenga pen tu nung deu chang ina dollar som sangi to ki zwa khi dollar som sangi pen ei kol ngam sumina tengni de lang kim pharing hi toy som to chang ina Sunday Monday ni na dollar som le ni in ki zwa khi van man kiam ma hi ai zong ina to Israel te Hamas te ong ki kap ke klian te dollar som thumina to lai tak khang to hi chin ki to the ton I Gaza sunga to da el bara ki chi mo kho pia van manom za in Hamas ang Gaza mi pi te song in avan leina phol piu pen to mun teng ma hi to chang ina ki Gaza kwam sunga pen ni som sungina to mo to gol pi te pe som le ni pana tung sia nei mo to gol pi te zanga le som thumbang lu thi to pen ni ranga hi Israel le Hamas te ngala pian mai na Gaza khwa pi sunga ni khadin mo to gol pi te pen zanga panina zangok ki kal lut hi chin ki cham te to zanga le som thumong lut pen ni som sunga lut hi ton athuin bal ki khai ma lai aza som ki khai lai mo ni khara lut za le ni som sunga lut za ki kim ai hanga Israel te to rana ki do ma hona Israel te khak tan hunina mo to gol pi som alut ding pen hak sama ma din munam hi in hi mo to gol zanga le som thum alut te puak van khem pe wina 0.5 millions mi hing tenga pen kal ni sung anwak zoding hi chin ge ni anwak chi te torana kham ke chai lo hanga ma de torana pang chi ding ya pok si lo nang mo kal ni sung anwak zoding hi chin ge ni in ahoi ma he chileng ki khal lo Israel te to kilem na bolu pen Gaza mi pi te arina nun tang gim nam ma hi ai zong in mi hing 0.5 million chi pen Gaza khopi sunga mi vek pi pen 2 million kim bang dinga ki to ra hi manina se li swa se khat ai ong hi pan lai hi kilem na ong bol na ko le Israel te na amau ingen dan hi le amau leitung bu pi khong in no jinu sa hiu te amina ma be siang jong phomo salawa aka mang hiu te khonga chi hanga Israel in pen amau igen na ami apum mu da alian hi lo mo in a comment te khong in to Palestinian te avekina situm jong khong elam khong pani comment vat hanga bel Israel lam ten to dana bel again lian hi sam lowina kilem nang bolu lebel ahu nuam ten nak pia ong hu zia ding adiak dia Christian gam te man ong hu ding hi zo hi en la hi le mi te bang hau om hi leng zong ahu phial lai ding hi mai hi toy chi chang hi Muslim te le hi pasien thailo te lama panna hiloina pasien thailo lam hiloin leitunga mi om kempe pen eat ding hu ding to pen good Samaritans china Samaria mi hoi akichi mate to Samaria lampia to pa Jesu again to hi in to pa Jesu pen a Jews te ari ang pen Jews te khong eat guiding to ran hin apina hang to Samaria
mi hoi pa to again na to pa zai sun Jews te bek mi hoi hilo hi Jews te be khot khiat ding hi chiana na again lo na a Christian gam te na hu pia hu hi in gal ong ki do tung hun lai to za kial Gaza tung hi cha ki gen lo hun lai na Gaza gam sunga Israel te le US te a hi songin UN te le World Food te gen na mun za le som li le nga panina an ki hom kya hi ai song Israel te le US te ong kya mi na hu na khak pia khak changin na hu na hom kya na pen mun ni dong khong be ka ongom hi za le som li le nga panina mun ni dong khong om tun peace deal ong bol lian te Israel gal kap te song ama wi cha khian na ding akise na panang cha khia a thawong ging non lo na hu na van song ong lu dai changa tu lai tak lian hi le pen mun som ni le mun guk panina hu na ki hom khe thai hi chin ki ge ni na Gaza mi pi te a ring in pen hi pen ong alung dam hoi ma ong suak ki khi to ran ong pai suak hen la kilem nang bol suak level hu na jong to ran mun som ni le nguk mun za chi jong om non lo khamai ring in Gaza strike song khong ma jong sumbol na ai phial jong mate anun tang gim nam na ong piang kek ding nung deu in jong fred breads chena hi mang bu to ki bol mo kan mo asyang siset pen tuang gala na siat khit kum ni sunga Gaza kinek chel na hi china mo kan thak siset alum lit lai mo kine thai hi china to Gaza lam te nong gen hi to in atom na lama gen le hang pen Israel le tua Hamas te ki ro na pen kum ni le ni thum si set ong zakai to ina Israel lam te si akicham te pen Hamas te namat a thau pen to le zani wal hi na gal ki ro na sung to si khem pe to le ba atam pen le to le zanga phari nga Hamas te to asi khom chi mai ne Palestinian mi pi Gaza khosunga zato na sem sia won te zongina media lam na sem te zongina ahi chibanga silim lim pen to lai tak tur som guk le tur gyat china amau cham te to hi to in trami gel na pen zong tang tung khamai ring tramin zong Hamas ten thau na khiat keule kong khe sak nung chia gen Israel te kyanga phalna peleung nai ni sungina Hamas te pen ong nuai mang ding ahi manina Hamas ten manlang takina thonga isununa kilem na lampi ma ong tonun cha tramina gen hi in hi tua Israel Hamas pen again sama bangina athu neu no to ki bang ahi hangina leitung bup huam se ina lawai ve hi to hin mai lamun ong kilem sok ding lungul wai zo tham hi china to gen ni na tu ni again belai le diak ina Jerry Vance ong pai na amai sep ding teng akimu pi ding teng amai gen thu bi zo deu teng le Gaza gam sunga an alut kik dan hu na lut kik dan le to lai tak om zia again hiang in hi Israel Hamas vai pen to de na again member ong lut mate niang boy a hi zong ina ong ngen nyat zong pol khat omahi manina akitel thai pen ni na mai final situation tuang update pa hi ngai mo to chang chinai le lung da mai la great optimism the ceasefire is going to hold. And if we get from where we were a week ago to a long-term durable peace between Israel and Gaza, there are going to be hills and valleys. There are going to be moments where it looks like things aren't going particularly well. But given that, and given the history of conflict, I think that everybody should be proud of where we are today. That I met with earlier, they actually have a photo of the 15 deceased hostages who are still in Gaza. It is a focus of everybody here to get those bodies back home to their families so that they can have a proper burial. Now that said, this is difficult. This is not going to happen overnight. Some of these hostages are buried under thousands of pounds of rubble. Some of the hostages, nobody even knows where they are. That doesn't mean we shouldn't work to get them, and that doesn't mean we don't have confidence that we will. It's just a reason to counsel in favor of a little bit of patience. This is going to take a little bit of time.
Now, again, that's going to take a little bit of time. We're talking about how to set up the security and humanitarian apparatus to put all this in place. But right now, where I stand, I feel confident that we're going to be in a place where this peace lasts, where it's durable. And if Hamas doesn't cooperate, then as the President of the United States has said, Hamas is going to be obliterated. Steve, do you want to add anything about the hostages? I think you said it, sir. Okay, great. Ma'am. We know that Hamas has to comply with the deal, and if Hamas doesn't comply with the deal, very bad things are going to happen. But I'm not going to do what the President of the United States has thus far refused to do, which is put an explicit deadline on it, because a lot of this stuff is difficult. A lot of this stuff is unpredictable. You basically have two regions in Gaza, one of which is relatively safe, I wouldn't say very safe, and one of which is incredibly dangerous. And part of ensuring that we get to a durable peace is to broaden the scope of the area that's safe. And the International Security Force is a big part of that. We don't yet have the International Security Force set up. That's something we're working towards. We have a number of volunteers who want to participate in that International Security Force. So my point is, I don't think it's actually advisable for us to say this has to be done in a week, because a lot of this work is very hard. It's never been done before. And in order for us to give it a chance to succeed, we've got to be a little bit flexible. I think what you're seeing from our Gulf Arab friends, certainly from our Israeli friends, is a certain amount of impatience with Hamas, but we're going to keep on working at this process, and we're going to keep on trying to bring the deceased hostages home, but also make sure that all Gazans are able to live in a prosperous and safe place. Yes.